Guys, kami di sini, Strawberry Farm, Kundasang, Mesilau Farm. Mesilau Strawberry Farm. Nak orang? Ya, kalau mau masuk tu strawberry, nanti dorang koyak yang di depan tu lah. Kalau mau beli strawberry sama jus strawberry, ada 10 peratus diskaun lah. Oh, okey, okey. Sambo ya. Ya. Banyak dia punya bunga, oh. Flower garden. Ada jagung lagi, guys. Kami mau masuk sudah. Tengok strawberry. Boleh makan kah ini? Itu sana pun sama juga itu. Kasi kami kira dulu baru anu, baru boleh take away, boleh anu. Kalau mau beli yang anu. Kalau macam petik di sini, makan satu biji, dua biji. Oh, kalau tester boleh lah. Tester. Ya. Oke. Macam mana tanam ya? Begini kan ya tanam dia? Iya. Dia masih kecil kan begini? Iya. Dia memang begitu. Begitu saja besar dia. Begitu saja. Oh, dia bukan jenis menjalar. Iya, dia jenis yang macam itu. Begini saja. Yang di sana pun sama saja kan? Oh, gitu. Oh, di sini saja lah. Dia musim dia ni, sis. Kalau macam, anu, awal tahun? Bulan 3, bulan 3. Bulan 3, oh, bulan 4 sudah kan. Ada pula musim dia ni. Kira macam mangga juga lah kan? Oh. Kamu yang jaga kan ni? Masak. Sis, kalau mau tanam ini, bah, mesti yang cuaca sejuk kan? Iya. Kalau macam yang ada matahari tu, macam dia kena mati kan? Dia juga hidup, tapi mungkin tidak berapa jadi lah. Buah dia tidak besar. Tidak besar.